Molweni emakhaya. Namhlanje ndicela sithethe ngokuhlalutywa kwesihobe. Kukuthini ukuhlalutywa kwesihobe? Le yindlela ekunambithwa ngayo intetho yembongi ngokujongwa kwamagama ewasebenzisileyo ukuba athetha ntoni na, ethetha ukuthini na. Nazi iingongoma ekujongwa zona. Okokuqala, sijonga umongo. Ithetha ngantoni imbongi xa uthetha ngomongo? Umongo ufunyanwa xa sele usifunde sonke isihobe, that is umbongo lowo, wazinambitha zonke iivesi zaso. Xa uthetha ngentsingiselo, ithini intsingiselo? Ngamanye amazwi, ithi itheni imbongi le nto ithetha ngayo? Umfundi uthatha ivesi nevesi eyichaza ngawakhe amagama. Le nto ithetha ngayo imbongi. Ingongoma yesithathu, isimbo sembongi. Xa sithetha ngesimbo, ithetha njani le nto imbongi? Apha ke kwisimbo siqwalasela isigama sembongi. Izafobe. Xa sithetha ngezafobe ke sithetha ngoozikweko. Kuthiwe yingangalala. Yingelosi. Yingonyama. Sifaniso. Kuthiwe unjengenkwenkwezi. Unjengenyibiba. Njalo njalo. Xa sithetha ngezimntwiso, into engemntu yenziwe umntu. Kuthiwe ibhisho iyalila. Tyhini bawo, yimizekelo enjalo. Sithethe ngombuzo buciko. Apha ufumanisa uba imbongi ibuza umbuzo, kodwa ayilindelanga mpendulo yakho, igxininisa ukuthile omawukuve. Sithethe ngezifana-dumo. Ufumanisa uba apha isandi esithile, kuthiwa mhlawumbi umzekelo, kuthiwe ukuhuhuza kwezikhofa. Isandi esenziwa sisikhova, kodwa ke apha siyafaniswa isifana-dumo. Kwakhona sithethe ngezihlonipho mfondini, ingakumbi xa kuthethwa ngomfi. Kuthiwe uhambile, ulele, hayi asithi ubhubhile, hayi sithi usishiyile, njalo njalo. Kwakhona sithethe ngezinxulumaniso. Ufumanisa uba into ethile inxulunyaniswa nento ethile. Umzekelo, kuthiwe emntwini, hlonela izimvi. Ngamanye amazwi, kunxulunyaniswa izimvi zobudala ne-age yomntu. Kuthiwe mhlawumbi le ntombi iyazithanda iibhulukhwe. Kunxulunyaniswa iibhulukhwe. Ewe, kuthiwe mhlawumbi ubhuti uyazithanda iilokhwe, njalo njalo. Lunxulumaniso olo. Okokugqibela, sithetha ngomoya wembongi. Ingaba imbongi yonwabile? Okanye ikhathazekile? Okanye mhlawumbi ke imbolombini, ithi yonwabile iphinde ikhathazeke? Nazo iingongoma esithetha ngazo xa uhlalutyayo. Make sijonge apha. Esi sibongo singokubhubha kukatshonyane
uChrisane liwili iqhaje likrelekrele liwili igorha la kucofa imvaba bambulela uTshonyane awu walilumzontsundu lachilizwe lonke lanyikima wafunga umuntu wayengezelisa kwafumuntu apha phaya nangaphaya wathi bazibhudile izingqi salila sonke salila luduma abasibeke lona uduma olungayiwayo sandlandini senkohlakalo ngaba kode kube nini na kwatsho uNelson Mandela mhla wajika umzabalazo kodwa kube nini na sibhena xa sikhatywayo kodwa kube nini na siphepha xa silingiswayo siuyeke kuloo ndawo kodwa ndifuna nje uqaphele le nto ndigqiba ukuthetha xa sijonga ngesimbo sisithi sijonga jonga kula mqolo 1 and 2 kuthiwa liwile iqhaji liwile igorha izihlonipho ezo kuhlonitshwa okukubhubha kukaHani okwesibini iqhaji igorha zizikweko ezo ezikwekwa obubuntu bukaHani ungumntu onjani akoyiki into athi apha kulo mgca wesithathu bambulela uTshonyane ewe ke befuna kaloku sicacelwe kokuya kuwa awu walila umzontsundu latshilwa izwe lonke lanyikima bethuna khawujonge esasikhuzwa awu iyakhuza imbongi phaya ukubonisa uba lo umbongo sisibongo esi ebekufanele uba isenza enkundleni iyatakataka phaya nangona ikhala nje how can I say ikhala izilile latshilizwe lonke lanyikima lake lanyikima phi ilizwe lubabazo ugqithiso ukubonisa ukwenzeka kwalento uba kwabanjani na wafunga umuntu wayengezelisa kwafumntapha phaya nangaphaya wathi bazibhudile izinqi jonga ke ngokwesisenzi salila sonke salila phindaphindwe isenzi saphinda satsalwa ukubonisa ukuzinga kwalento singatsalwa isenzi kubonisa uba lento ayenzeki ngoku nje iyaqhubeka is continuous salila sonke salila luduma abasibethe lona uduma olungayiwayo isikweko phaya sandlandini senkohlakalo nasi kaloku sinxulumanise apha kunqunyulwaniswa ezi zenzo zenkohlakalo nezandla zabantu benkohlakalo sandlandini khumbula ndisithi kaloku kuthiwa emntwini kuthiwe hlonipha izimvi kanti kuthethwa nge-age hlonipha abantu abadala nalapha kunqunyulwaniswa the evil deeds zabo nesandla ngaba kode kube nini na yibona ngaba kode ngekuba ngumbuzo lowa nangona ungena question mark nje kwatsho uMandela mhla wajiya umzabalazo kodwa kube nini na sibhena xa sikhatywa kodwa kube nini na siphepha xa silingiswa yonke le imibuzo buciko akulindelwanga impendulo yakho koko kufunwa kuhlokozwa indlela ocinga ngayo indlela ovakalelwa ngayo indlela obona ngayo unguyayibona lento ewe kunjalo ke ukuhlalutya kwesobe noba usihlalutya use-high school nokuba usihlalutya use-university imbongi ithetha ngantoni imbongi unjani umoya wayo njalo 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 xa ndivalayo
sijonge umongo, sajonga intsingiselo, sajonga isimbo, ewe yonke loo nto ibalulekile. Bye bye, sanibona.